Yo siempre creí que el amor era un refugio contra el mundo, hasta que un beso robado en las sombras de un callejón malagueño me convirtió en el villano de mi propia familia. Mi padre, con sus manos callosas de pescador, me miró como si hubiera traicionado la sangre gitana que corre por nuestras venas, y murmuró: «Hijo, esto no es Málaga, esto es el infierno que te has buscado». Aquella noche, mientras las sirenas de la feria de agosto aullaban a lo lejos, supe que el silencio que guardaba mi secreto ya no era mío, era una cárcel que me ahogaba, y el primer grito estaba a punto de escapar. Me llamo Tomás, tengo 28 años y vivo en el corazón de Málaga, esa ciudad donde el sol quema la piel como un recordatorio constante de que nada se esconde por mucho tiempo. Crecí en el barrio de Pedregalejo, entre el olor a fritura de chiringuitos y el eco de las olas rompiendo contra las rocas, hijo único de un viudo que me crió con la dureza de quien ha perdido demasiado. Mi madre se fue cuando yo tenía 5 años, ahogada en un accidente de barco que mi padre nunca superó. Desde entonces, él y yo éramos un dúo inseparable, él con su red de pesca y yo con mis sueños de escapar a algo más grande que las redes que nos ataban. Pero Málaga no suelta fácil, es una amante celosa, con sus calles laberínticas y sus miradas que juzgan antes de preguntar. Héctor entró en mi vida como un vendaval del Levante, hace 3 años, en una noche de lluvia torrencial que convirtió las aceras en ríos. Yo trabajaba de camarero en un bar de la Alameda, sirviendo cañas a turistas que reían sin saber el peso de nuestras sombras. Él llegó empapado, con el pelo negro pegado a la frente y una sonrisa que cortaba el aire como un cuchillo afilado. «Una cerveza, por favor, y algo que calme esta puta tormenta», dijo, y sus ojos, de un verde oliva que recordaba los campos de Jaén, se clavaron en los míos con una intensidad que me dejó temblando. Hablamos hasta el cierre, de todo y de nada, de la feria de Málaga que nos robaba el sueño, de cómo el flamenco es el único lenguaje que no miente, de los moteros que dominan las carreteras de la Costa del Sol como si fueran dueños del asfalto. Él era profesor de historia en un instituto del centro, con un pasado de familia conservadora en Sevilla, y yo, un chico de barrio que soñaba con pintar murales en las paredes blancas de la ciudad. Nuestra relación floreció en secreto, como las bugambillas que trepan por las fachadas en silencio. Nos veíamos en mi pequeño piso en El Palo, un cuchitril con vistas al mar que olía a sal y a jazmín. Allí, entre sábanas revueltas y risas ahogadas, Héctor me enseñaba a amar sin miedo. «Tomás, el mundo es un toro, pero nosotros somos los toreros», me decía mientras sus dedos trazaban mapas invisibles en mi espalda. Pero el miedo siempre acechaba. Mi padre, con su devoción al Virgen del Carmen y sus rezos nocturnos, intuía algo en mis ausencias, en las excusas sobre noches de amigos. «Hijo, no me mientas, que el mar no perdona las olas falsas», me espetaba, y yo bajaba la mirada, tragándome el nudo en la garganta. La sociedad malagueña, con su mezcla de progreso y tradición, era un campo minado. En las tabernas de la Plaza de la Constitución, los hombres hablaban de fútbol y de mujeres con la misma pasión, y yo me convertía en un fantasma, riendo chistes que no me tocaban. Los primeros signos de la tormenta llegaron sutiles, como la brisa antes del siroco. Héctor empezó a distanciarse en público, un abrazo que se convertía en palmada en el hombro, una mirada que se desviaba al ver a un grupo de moteros aparcados en la esquina. «No es por ti, amor, es por ellos», justificaba, y yo asentía, porque sabía que Málaga no perdona las debilidades. Mi padre, por su parte, intensificó sus interrogatorios. «¿Quién es ese Héctor que te hace sonreír como un idiota? ¿Un amigo o un problema?». Yo mentía, tejiendo excusas como redes rotas, y cada mentira era un peso más en el pecho, un recordatorio de que mi amor era un lujo que no podía permitirme. Una tarde de julio, el calor pegajoso del verano nos empujó al parque de Málaga, ese oasis verde donde los malagueños buscan refugio del asfalto ardiente. Caminábamos en silencio, fingiendo ser solo 2 amigos paseando, cuando un rugido de motores rompió la paz. 3 moteros, con chalecos de cuero negro y cascos relucientes, se detuvieron junto a la fuente. Sus risas eran como latigazos. «Mira al maricón y su novio, qué tiernos, ¿vamos a darles un beso?». Héctor se tensó a mi lado, su mano rozando la mía por un instante antes de retirarla. Yo sentí el fuego subir por mi cuello, pero respondí con una calma que me sorprendió incluso a mí: «Señores, el parque es para todos, incluidas las sombras que arrastran. Si buscan un espectáculo, prueben con el espejo». Ellos se rieron más fuerte, uno escupiendo al suelo, pero algo en mi voz, quizá la dignidad heredada de mi padre en las tormentas del mar, los hizo dudar.
Aceleraron y se fueron, dejando un humo acre que se mezcló con el aroma de los naranjos. Héctor me miró con admiración mezclada con miedo. Tomás, ¿estás loco? Podrían haberte dado una paliza. Y yo, con el corazón latiendo como un tambor flamenco, le dije, mejor una paliza que una vida de silencio. Aquel momento fue un presagio, un hilo suelto en la tela de nuestra ilusión. Pero el verdadero nudo se apretó semanas después. Mi padre descubrió una foto en mi teléfono, Héctor y yo, abrazados en la playa de Pedregalejo al atardecer, con el sol tiñendo el mar de oro. No sé cómo la vio, quizá curioseando mientras yo dormía, pero su rostro al confrontarme fue el de un hombre que ha visto hundirse su barco. Eres una vergüenza para tu madre, para mí, para toda Málaga, gritó, y sus palabras fueron como puñales en el vientre. Me echó de casa esa noche, con una maleta improvisada y el eco de la puerta cerrándose como un veredicto final. Dormí en el sofá de Héctor, temblando no por el frío, sino por el vacío que mi secreto había cavado en mi alma. Los días siguientes fueron un borrón de supervivencia cruda, como las resacas después de una noche de excesos en la feria. Me mudé temporalmente al piso de Héctor, un apartamento modesto en el barrio de Teatinos, rodeado de estudiantes ruidosos y el zumbido constante de la autovía. Él me acunaba por las noches, susurrando promesas de futuro. Tomás, esto pasará, tu padre es un viejo terco, como el mar que no cede. Pero yo sabía que no era tan simple. Málaga es una ciudad que guarda rencores en sus callejones, y mi padre, con su orgullo andaluz, no era de los que perdonan fácil. Cada llamada que no llegaba de su número era un corte más profundo, un recordatorio de que el amor, en esta tierra de pasiones, podía ser el veneno más letal. Empecé a trabajar doble turno en el bar, sirviendo sonrisas falsas a clientes que olían a colonia barata y a sueños rotos. Héctor, con su rutina de instituto, intentaba anclarme. Cenas improvisadas con gazpacho y espetos de sardinas que comprábamos en el mercado. Noches de cine en el sofá donde nos perdíamos en historias de amores imposibles. Pero el silencio entre nosotros crecía, como la maleza en los muros abandonados de la Alcazaba. Él evitaba hablar de mi familia, desviando la conversación a planes vagos de mudarnos. Imagina, Tomás, un piso en el Eixample, con balcón a la Rambla. Yo asentía, pero en mi mente, el mar de Málaga me llamaba, acusador, recordándome que huir era traicionar mis raíces. La presión social se filtraba como el agua en las grietas de una presa a punto de romperse. En el bar, los compañeros murmuraban, ¿qué le pasa a Tomás? Parece un fantasma, y ese Héctor. Siempre rondando. Un cliente habitual, un taxista jubilado con bigote espeso, me clavó una mirada una noche. Chico, cuídate, que en esta ciudad, los secretos salen a flote como los cuerpos en el Guadalmedina después de la lluvia. Sus palabras me helaron, porque eran verdad. Málaga, con su chismorreo eterno, era un tribunal invisible donde yo ya estaba condenado. Héctor, por su parte, cargaba su propia cruz. Su familia en Sevilla, devota católica hasta la médula, lo presionaba para sentar cabeza con alguna chica del barrio. Mi madre me manda fotos de sobrinas cada semana, confesaba con una risa amarga, como si el amor fuera un catálogo de El Corte Inglés. Intentábamos reírnos, pero el humor se volvía ácido, y las discusiones brotaban como chispas de un fuego mal apagado. No entiendes, Tomás. Aquí no somos libres, somos presas enjauladas, explotaba él una noche, después de que un vecino nos mirara torcido al salir del supermercado. Yo, exhausto de fingir, respondía, entonces, ¿por qué no volamos? ¿O es que tú también tienes miedo? El silencio que seguía era peor que los gritos, era el vacío donde el amor se desangraba. La Vica CH se daban en capas, como las cebollas que pelábamos en la cocina para hacer salmorejo. Mi padre no me buscaba, pero su ausencia era una presencia opresiva. Soñaba con él en la playa, lanzando redes al amanecer, gritándome que el mar no quiere maricones en sus olas. Despertaba sudando, con Héctor a mi lado, su respiración calmada como un bálsamo temporal. Intenté contactarlo una vez, enviando un mensaje: papá, lo siento, pero soy yo. Háblame. La respuesta llegó fría como el viento de la sierra: no hay nada que decir. Vive tu vida, pero no vuelvas a manchar esta casa. Aquellas palabras me hundieron más que cualquier puñetazo, eran la negación de mi existencia, el borrado de 30 años de sangre compartida. En el trabajo, el acoso sutil se convertía en rutina. Un compañero, Manolo,
con su tatuaje de la Virgen en el brazo, empezó a dejarme propinas mínimas, murmurando, para el maricón, cuando creía que no oía. Lo ignoraba, sirviendo mesas con la gracia de un torero esquivando cornadas, pero cada desdén era una astilla en el corazón. Héctor me animaba, eres más fuerte que ellos, mi amor, como el Guadalquivir que arrastra todo. Pero la fuerza se agotaba, las noches en que él llegaba tarde del instituto, oliendo a café y a estrés. Yo me acurrucaba solo, preguntándome si nuestro amor era un fuego fatuo, brillante pero efímero. Una mañana de septiembre, el calor aún pegajoso como una promesa rota, recibí una llamada de mi tía Carmen, hermana de mi madre, la única que aún me hablaba. Tomás, tu padre está mal. El corazón, dicen los médicos. Ven al hospital clínico, pero no le digas nada de lo tuyo. Su voz temblaba, y yo colgué con el teléfono ardiendo en la mano. Héctor me encontró llorando en el balcón, fumando un cigarro que sabía a ceniza. Ve, amor. La familia es la familia, me dijo, besándome la frente. Pero en el taxi hacia el hospital, con las palmeras de la avenida desfilando como testigos mudos, supe que esta visita era una trampa, el pasado me reclamaba, y mi secreto era la moneda de cambio. El hospital olía a desinfectante y a despedidas pendientes. Mi padre yacía en una cama, pálido como las sábanas, con tubos serpenteando por sus brazos. Me miró con ojos hundidos, hijo. Pensé que no vendrías. Intenté sonreír, pero salió torcido. Siempre vengo, papá. El mar nos une. Hablamos de trivialidades, el tiempo, los peces escasos, pero el elefante en la habitación rugía. Al final, con voz ronca, dijo, lo de Héctor. ¿Es verdad? ¿Me has mentido toda la vida? El silencio que siguió fue ensordecedor, un abismo donde caí. Sí, papá. Lo amo. Y no me arrepiento. Sus ojos se cerraron, y yo salí al pasillo, donde el mundo se desmoronó en sollozos ahogados. Aquella confesión no resolvió nada, al contrario, avivó la brecha. Mi padre se recuperó lo justo para volver a casa, pero las visitas se convirtieron en rituales tensos. Yo llevando frutas del mercado, él evitando mi mirada. Héctor, ajeno al principio, empezó a resentirse. ¿Por qué sigues yendo? Te destroza. Y tenía razón, cada encuentro era una erosión, un recordatorio de que el amor filial y el romántico no podían coexistir en mi mundo malagueño. El darnos nen se acumulaba como la humedad en las paredes de los viejos edificios. Yo me volvía irritable, discutiendo por tonterías una camisa mal doblada, una cena fría, y Héctor se replegaba, pasando horas corrigiendo exámenes en silencio. Una noche, después de una pelea sobre si contarle a sus padres, él explotó, no puedo más, Tomás. Esta ciudad nos está matando. Yo, herido, respondí, entonces vete tú. Yo me quedo con mis fantasmas. La puerta se cerró detrás de él, y el piso se convirtió en un mausoleo de recuerdos, su colonia en el baño, su libro de Lorca en la mesita. Sola en la oscuridad, me enfrenté al espejo, ojos rojos, barba descuidada, un hombre roto por amores que no encajaban. Málaga, con su luz implacable, iluminaba mi soledad como un reflector en un escenario vacío. Llamé a mi padre al amanecer, pero el teléfono sonó en vano. El silencio era total, y en él, la tormenta se gestaba. Los meses de octubre trajeron lluvias intermitentes, como lágrimas que el cielo malagueño derramaba a regañadientes. Héctor no volvió esa noche, ni la siguiente, sus mensajes eran escasos, fríos como el viento de la Mancha. Necesito espacio, Tomás. Esto nos está destruyendo. Yo vagaba por el piso como un alma en pena, cocinando para uno y comiendo sobras, mientras el mar rugía a lo lejos, acusador. Intenté llenar el vacío con trabajo extra, pintando murales clandestinos en las noches, rostros andróginos en las paredes de los polígonos industriales, símbolos de una libertad que yo mismo negaba. Pero cada trazo era un grito mudo, un eco de lo que perdía. Mi padre, recuperado a medias, me convocó a casa una tarde gris. Pedregalejo estaba envuelto en niebla marina, y el chiringuito de la esquina servía calamares fritos que olían a hogar traicionado. Entré con el corazón en un puño, y él me esperaba en la salita, con una botella de manzanilla a medio beber. Siéntate, hijo. Hablemos como hombres. Sus palabras eran un puente frágil, y yo crucé, desesperado.
Habló de mi madre, de cómo ella habría querido un hijo normal, y yo tragué saliva, respondiendo. Mamá me habría amado igual, papá. Como el mar ama a todas las olas. Él negó con la cabeza, lágrimas surcando surcos en su rostro curtido. Esto es pecado, Tomás. La iglesia, los vecinos. ¿Qué dirán? El debate se extendió horas, un tira y afloja entre tradición y verdad, y al final, con voz quebrada, dijo, quédate, pero sin él. Prueba a ser normal. Aquella oferta era una soga disfrazada de salvavidas. Regresé al piso de Teatinos con el peso de la rendición en los hombros. Héctor me esperaba, con maletas a medio hacer. He pedido traslado a Granada. ¿Solo? No puedo seguir fingiendo. Sus palabras me partieron en dos, lo abracé, sollozando, no me dejes, por favor. Eres mi Málaga, mi todo. Pero él se desprendió con gentileza cruel, amor, ya no lo soy. Nos hemos ahogado en este silencio. Se fue al amanecer, dejando una nota, cuídate. Recuerda, el flamenco nace del dolor. El vacío que dejó fue un pozo negro, y yo caí, tocando fondo en días de insomnio y botellas vacías. La ciudad se volvió enemiga. En el bar, Manolo escaló su hostilidad, un empujón accidental en la cocina, chismes que llegaban a oídos del jefe. Tomás, los clientes se quejan de tú. Energía, me dijo el patrón, y yo supe que era el fin. Renuncié esa noche, caminando bajo la lluvia por la Alameda, donde parejas heterosexuales se besaban sin miedo. Me sentía un paria, un gitano sin carromato, y el parque donde los moteros me habían provocado meses atrás parecía burlarse. ¿Dónde estaba mi dignidad ahora? Intenté reconstruirme solo. Fui a terapia en un centro LGTB del centro, un local diminuto con pósters de derechos que contrastaban con la homofobia callejera. La psicóloga, una mujer sevillana de voz ronca, me pinchaba. ¿Por qué te quedas en una ciudad que te rechaza? Yo respondía, porque es mi sangre. Pero las sesiones destapaban capas, el miedo a la soledad heredado de mi padre, el deseo de Héctor como sustituto de la aprobación paterna. Lloraba en el metro de regreso, viendo mi reflejo en las ventanas empañadas, un hombre de 28 años perdido en su propia piel. Navidad se acercaba, y Málaga se vestía de luces que herían como sal en heridas abiertas. Mi padre me invitó a Nochebuena, un gesto de tregua, ven solo, hijo. Por tu madre. Acepté, fingiendo normalidad en la cena, gambas al ajillo, polvorones y villancicos que sonaban huecos. Pero bajo la mesa, su rodilla rozaba la mía en un gesto torpe de conexión, y yo me tensé, recordando besos prohibidos. Cuéntame de tu vida, pidió, y yo hablé de murales, de arte, omitiendo el abismo. Al medianoche, cuando las campanas de la catedral repicaron, él me abrazó, te quiero, pase lo que pase. Fue un bálsamo, pero efímero. Al día siguiente, un vecino chismoso le susurró algo, y la tregua se rompió. No traigas tu vergüenza aquí, y gritó por teléfono, y yo colgué, saboreando bilis. El aislamiento se profundizó. Amigos del barrio, los de la infancia con sus novias embarazadas, me miraban con lástima. ¿Sigues con ese rollo gay? Busca una chica, Tomás. Rechazaba invitaciones, prefiriendo noches en el puerto, mirando cómo los barcos se mecían como almas errantes. Una vez, ebrio de anís, llamé a Héctor, vuelve. Sin ti, soy nada. Su voz, lejana desde Granada, fue un cuchillo, Tomás, crece. El amor no es una cadena. Colgué y vomité en la acera, el mar testigo de mi derrota. La DNN culminó en enero, con un frío inusual que helaba los huesos andaluces. Caminaba por el parque de Málaga al atardecer, buscando consuelo en los eucaliptos, cuando los mismos moteros de julio aparecieron, como fantasmas del pasado. Maricón. ¿Dónde está tu novio? Te dejó por una polla de verdad, se mofaron, rodeándome con sus motos ronroneando. El pánico subió como bilis, pero recordé mi respuesta anterior, esa calma nacida del fondo. Señores, dije, voz firme pese al temblor, el amor no se mide en motos ni en insultos. Si buscan dignidad, mírenla, está en no bajar al barro. Uno levantó el puño, pero otro lo detuvo, déjalo, es un loco. Se fueron, y yo me derrumbé en un banco, sollozos ahogados en el crepúsculo. Aquel acto de resistencia fue un chispazo, pero el fuego interior ardía solo para consumirme.
De regreso a casa, encontré una carta de mi padre bajo la puerta. Hijo, lo siento. Ven a hablar. El corazón latió esperanza, pero al leerla entera, el golpe llegó. Pero deja eso. Sé normal por mí. La rompí, pedazos como mi alma, y supe que el turning point había llegado. No más sacrificios. Llamé a Héctor esa noche. Adiós. Encuentra tu libertad. Su silencio fue la confirmación. Solo en la oscuridad, toqué fondo, no grité, no lloré, solo me quedé quieto, el mundo un zumbido lejano, el alma entumecida como un miembro dormido. Febrero trajo el carnaval, esa explosión de máscaras y sátira que Málaga viste como un disfraz para sus verdades ocultas. Pero para mí, las comparsas eran un eco burlón, chirigotas cantando sobre amores imposibles mientras yo desfilaba invisible, un fantasma en mi propia fiesta. El entumecimiento post-ruptura se convirtió en una niebla espesa, funcionaba en un nuevo curro de freelance, pintando retratos para turistas en la plaza de Uncibay, pero cada pincelada era mecánica, un trazo sin alma. Los clientes sonreían ante mis ojos expresivos, sin saber que reflejaban mi vacío. La confrontación con mi padre se gestó en silencio, como una ola que se levanta antes de romper. Fui a Pedregalejo una mañana de levante, el viento azotando las redes secándose al sol. Él estaba en la playa, reparando aparejos con manos temblorosas. Papá, no puedo ser normal. No soy un error. Me miró, el mar a sus pies como testigo. Hijo, ¿y si lo eres? ¿Y si Dios nos castiga? Sus palabras eran el veneno de generaciones, y yo, por primera vez, no cedí. Dios no castiga el amor, papá. Lo castigan los hombres como tú, con su miedo. El aire se cargó de electricidad, él levantó la voz. Eres mi sangre. Cambia o pierdes todo. Y yo, con el corazón en llamas, respondí, ya lo perdí. Pero me encontré a mí. La discusión escaló, palabras como puñales, él evocando la memoria de mi madre como escudo, yo desenterrando sus ausencias, sus borracheras solitarias. Me dejaste solo después de ella, grité, y él palideció. Lo hice por ti, para hacerte hombre. Pero el hombre que veía era un niño herido, y en ese espejo mutuo, algo se quebró. Se fue hacia la casa sin despedirse, y yo me quedé en la arena, olas lamiendo mis pies como lenguas de perdón negado. Aquel día, el Big ACH me explotó en un dolor crudo, no había vuelta atrás. Héctor reapareció en sueños, pero en la realidad, sus mensajes eran ecos distantes. Te echo de menos, pero duele. Intenté citas efímeras, un chico del centro con sonrisa fácil, pero su beso sabía a cartón mojado. Málaga, con sus bares LGTB escondidos en Sóller, ofrecía noches de baile y olvido, pero al amanecer, la soledad regresaba, más pesada. Una velada en la trinchera, con luces estroboscópicas y cuerpos sudorosos, terminó en llanto en el baño. ¿Por qué duele tanto ser yo? El turning point se profundizó en marzo, cuando un artículo en el periódico local, un reportaje sobre homofobia en la Costa del Sol, mencionó incidentes como el de los moteros. Mi nombre no salió, pero el eco resonó, vecinos susurrando, mi tía llamando preocupada. Decidí actuar, organicé un taller de arte queer en un centro cultural del Soho, invitando a jóvenes como yo a pintar sus verdades. La primera sesión fue un desastre, solo 3 asistentes, miradas nerviosas, pero en el lienzo, un chico de 19 años trazó un corazón partido con colores del mar. Gracias, Tomás, me dijo, y algo en mí se encendió, no era solo supervivencia, era resistencia. Mi padre irrumpió en mi vida de nuevo, no con palabras, sino con acciones. Envió dinero por transferencia, para que no pases hambre. Lo rechacé, devolviéndolo con una nota, no quiero tu lástima. Quiero tu orgullo. Su silencio posterior fue un muro, pero yo empecé a escalarlo, uniéndome a una asociación LGTB local, marchando en la manifestación del orgullo malagueño con una bandera que ondeaba como alas. Héctor vio fotos en redes, te ves fuerte. Me alegro. Su aprobación era un bálsamo agridulce, recordatorio de lo perdido. La tensión con la sociedad se agudizó en un encuentro casual. En el mercado de Welling, un grupo de moteros, no los mismos, pero con el mismo hedor a gasolina y prejuicio, me reconoció de rumores. El pintor maricón. ¿Pintando pollas ahora? Se rieron. Respondí con la misma calma digna, pinto almas, señores. Las vuestras necesitan un retrato urgente.
Se marcharon mascullando, pero el incidente llegó a oídos de mi padre vía chismes. Me llamó furioso: «Estás avergonzando el nombre familiar. Para allá». Y yo, al borde: «No, papá. Estoy honrándolo por primera vez». El punto de no retorno llegó en Pascua, con las procesiones llenando las calles de incienso y penitencia. Mi padre, cofrade en la Virgen de la Esperanza, me invitó a ver el paso. Ven, como antes. Fui, no por obediencia, sino por cierre. Bajo el manto nazareno, sus ojos me buscaron en la multitud, y cuando nuestras miradas se cruzaron, vi el conflicto: amor paternal contra dogma. Al final de la procesión, en la plaza, lo confronté: «Papá, el silencio nos ha matado a los dos». Él, con la vela aún en mano, murmuró: «Tal vez tengas razón». Fue un quiebre sutil, no una rendición, pero suficiente para que el entumecimiento cediera a una rabia constructiva. En las semanas siguientes, el DNN se transformó en Momentum. Pinté un mural en el parque donde los moteros me habían acosado: un hombre de pie frente a motos, con alas de olivo brotando de la espalda. La prensa local lo cubrió: arte contra la homofobia en Málaga, y las reacciones fueron un torbellino: apoyo de progresistas, furia de conservadores. Mi padre leyó el artículo y no llamó, en cambio, dejó una nota en mi puerta: «Es bonito. Pero duele». Aquel gesto era el primer hilo de reconciliación, frágil como una telaraña. Héctor, enterado, me escribió: «Vuelve a Málaga si quieres». «¿O yo vuelvo?». Dudé, el corazón dividido entre raíces y alas. Pero supe que el clímax se acercaba: no era una explosión, sino una verdad dicha en voz baja, que cambiaría todo. Abril floreció con azahares que perfumaban el aire de promesas inciertas, pero para mí, era el mes de las decisiones que cortan como navajas. El mural del parque se convirtió en símbolo: turistas lo fotografiaban, chavales del barrio lo mimetizaban en grafitis, y los moteros, esos espectros, lo miraron con rabia contenida una tarde, acelerando sin parar. Mi vida cobraba ritmo: talleres llenos, una exposición en la Galería del Centro de Arte Contemporáneo, donde mis cuadros de amores fragmentados colgaban bajo focos que iluminaban verdades ocultas. «Tomás, has encontrado tu voz», me dijo la curadora, una andaluza de acento gaditano, y por primera vez, creí que era cierto. Pero el precio de la visibilidad era alto. Anónimos en el buzón: «Maricón, vete de Málaga». Llamadas nocturnas con respiraciones pesadas. Mi padre, testigo periférico, empezó a aparecer en los márgenes: una visita al taller, fingiendo interés en los pinceles. «¿Esto de pintar paga las facturas?», preguntaba, y yo respondía: «Paga el alma, papá». Nuestras charlas eran minas, él defendiendo la tradición, yo la verdad, pero el tono suavizaba, como el vino que compartíamos al final, recordando anécdotas de mi infancia en la playa. Héctor regresó en un fin de semana de feria de abril, ese torbellino de volantes y rebujitos que enmascara dolores. Llegó sin aviso, con una maleta ligera y ojos que pedían perdón. «No puedo vivir sin ti, Tomás. Granada es gris sin tu sol». Nos reencontramos en mi nuevo piso, un estudio luminoso en el Mercado de Concha, con vistas a la catedral, donde el sexo fue un reencuentro furioso, cuerpos recordando mapas olvidados. Pero al amanecer, la realidad mordió: «¿Y ahora qué? ¿Fingimos de nuevo?». Él negó: «No. Esta vez», lo gritamos. Planeamos contárselo a su familia, a la mía: un paso hacia la luz. El clímax se fraguó en una cena familiar que organicé, un acto de audacia que me aterrorizaba. Invité a mi padre y a la tía Carmen a mi piso, bajo pretexto de celebrar el mural. Héctor llegó puntual, con una botella de fino y una sonrisa nerviosa. El aire se cargó al instante: mi padre, al verlo, tensó la mandíbula, recordando la foto. «Así que tú eres el problema», espetó, y Héctor, con dignidad serena, respondió: «No, señor. Soy el amor de su hijo». El silencio que siguió fue un vacío denso, roto solo por el tintineo de los vasos. Yo tomé la palabra, voz temblorosa pero firme: «Papá, esto no es un capricho. Es mi vida. Héctor no es un error, es mi salvación. Si no lo aceptas, me pierdes para siempre». Mis palabras colgaron en el aire como humo de incienso, y vi el conflicto en su rostro: el pescador duro contra el padre herido. Lágrimas surcaron sus mejillas: «Inéditas, hijo. He sido un idiota.
tu madre me diría que abra los ojos. No fue un perdón ruidoso, sino un gesto. Extendió la mano a Héctor, murmurando, cuídalo, o te echo al mar. La tensión se disipó en risas torpes, anécdotas compartidas, y por primera vez, besé a Héctor en público, un roce casto, pero revolucionario, sin que el mundo se derrumbara. Aquella noche, caminando por las calles iluminadas de la feria, con el bullicio de casetas y sevillanas de fondo, sentí el clímax no como explosión, sino como liberación, el silencio roto, la verdad dicha sin arrepentimiento. Mi padre se fue abrazándome, orgulloso de ti, pase lo que pase. Héctor y yo bailamos hasta el alba, cuerpos entrelazados en la multitud, Málaga testigo de nuestra victoria quieta. Pero el Cao Trao no resuelve todo, deja cicatrices. Días después, los moteros reaparecieron en el parque, atraídos por el mural. Esta vez, no solo se burlaron, uno lanzó una lata contra la pared, gritando, «¡Borra esta mierda!». La multitud turistas, locales se agolpó, y yo salí, no con calma, sino con fuego, esto es Málaga. Amor para todos, o nada. Un agente intervino, pero el líder de los moteros, un tipo con cicatriz en la mejilla, me miró fijo, valiente, maricón. Pero la calle no olvida. Se fueron, pero el incidente escaló, noticias locales, debates en radio sobre el arte provocador. Héctor, solidario, se quedó, luchamos juntos. Mi padre, sorprendentemente, llamó, Vilo del parque. ¿Estás bien? Su preocupación era nueva, un puente tendido. Pero la sociedad malagueña, con su bipolaridad, respondía mixto, apoyo en redes, pero pintadas homófobas en mi portal. Una noche, encontré muere, gay en la puerta, y el miedo regresó, un escalofrío en la nuca. En respuesta, organicé una vigilia en el parque, velas y lienzos, voces compartiendo historias de dolor. Mi padre asistió, incómodo entre la multitud arcoíris, pero allí, bajo las estrellas, me tomó el hombro, hijo, esto es duro. Pero eres fuerte. Héctor habló esa noche, voz quebrada, Tomás me salvó, como él salva a otros. El evento no cambió el mundo, pero rompió algo en mí, el aislamiento se convirtió en comunidad. Mayo llegó con calores tempranos, el sol malagueño lamiendo las heridas como una lengua curativa. La exposición en el CAC se prolongó, atrayendo críticos que hablaban de voz auténtica en el arte queer andaluz, y yo, por primera vez, firmaba mis cuadros sin vergüenza. Héctor y yo navegábamos la nueva normalidad, cenas en chiringuitos sin miradas furtivas, paseos por la playa de la Malagueta donde su mano en la mía era un desafío sutil. Mira cómo nos ven, susurraba él, y yo respondía, que miren. Somos libres. El Cao Trao trajo cuentas pendientes. Mi padre, en un gesto de redención, me invitó a pescar, amanecer en el barco, redes al agua, el mar como confesor. Hablamos de todo, de mi madre, de sus miedos, de cómo la homofobia era un legado de su propio padre, un franquista empedernido. Te fallé, hijo. Pero aprendo, admitió, y yo lo abracé, sal y lágrimas mezcladas. No era perfección, aún tartamudeaba con eso en lugar de tu novio, pero era progreso, un padre que elegía el amor sobre el dogma. Héctor enfrentó su cruz, una visita a Sevilla, donde su madre lo recibió con abrazos y preguntas veladas. Hijo, ¿ese Tomás es especial?, preguntó, y él, con mi coraje prestado, respondió, es mi vida, mamá. La familia no estalló en aplausos, pero no lo repudió, una cena tensa, promesas de tiempo. Regresó exhausto pero victorioso, no es fácil, pero es nuestro. Los antagonistas pagaron su peaje sutil. Los moteros, tras el incidente, enfrentaron cargos por vandalismo. Un chaval del taller grabó el ataque, y el líder, apellidado Ruiz, perdió su curro en un taller mecánico por mala prensa. No busqué venganza, el mural intacto era victoria suficiente. Málaga, la ciudad, evolucionaba a trompicones. Un concejal progresista citó mi historia en un pleno, impulsando campañas contra la LGTBI-fobia. La Chalan fue lenta, como el crecimiento de los olivos en la sierra. Terapia semanal me ayudó a desentrañar nudos, el miedo al rechazo como eco de la pérdida materna, el amor por Héctor como bálsamo. Caminatas nocturnas por el monte de Gibralfaro, con vistas a la bahía iluminada, se convirtieron en ritual. Aquí empezó todo, y aquí renace, decía Héctor, y yo asentía, el viento quería nuestras voces al infinito. Verano se avecinaba, y con él,
planes, un viaje a Sevilla para la familia de él, un mural colectivo en Pedregalejo con mi padre posando, torpe, pero sonriente. No era un final de cuento, había días de duda, noches donde el pasado susurraba, pero el amor, ahora declarado, era ancla. En una tarde de junio, sentados en el banco del parque aquel del graffiti, Héctor me tomó la mano, feliz. Miré el mural desvaído por el sol, las motos lejanas en la carretera, mi padre pescando en la distancia mental. Sí. El silencio gritó, y el mundo oyó. ¿Y si el amor no es victoria, sino la guerra que vale la pena? En Málaga, bajo el sol que no perdona mentiras, yo elegí pelear. Y en esa elección, encontré mi eco eterno.